Күүскэ баҕайы ардаан эрэр. Тыаллаах. Ип-итии турбута уонна эмискэ баҕайы былыт кэлэн баран күүскэ баҕайы ардаан эрэр. Итии. Мааҕын итии буолан олох буркуйан хаалбыт. Кыра уол эбиттэ олору хойутаан. Убай, сотуойуҥ барда да? Ээ, туох диэ, каарта көрүй, ынырык күүстээх ардах түһэн эрэр. Мм. Корочка уһуорда Андрей. Көрүй, ол тобурах түһэн эрэр. Аны. Ол тобурах түһэн эрэр. Ээ, тобурах буолбакка туох эбит. Түстээх да түстээх ыаҕастаах уу курдук ардах түһүнэн. Билигин эмискэ ынырык туохтук түстэ диэ. Олох биэдэрэннэн куппут курдук түһэн ылла. Вот. Ок-ок-ок-ок-ок, аччуу диэтэ. Ээ, наадалаан хомуйа. Толенька. Толенька аннара дьиэҕэ хоно сылдьар да. Ээ, ханна эрэ барда. Тугу бирийэ барда ити? Ээ, матасыкыл бирийэ барда, чуку-чуку антыгата саныыр буоллаҕа дии. Туохтаччы сирдэ диибинэ. Мотоцикл. Первым делом, первым делом. Мотоцикл диэн. Сытыйда, сытыйда. Таҥаһын уларыттар онно дии. Улааппыт аа. Кап-кап Көрүй, Андрей, бу мантан кини онно түспэт дии, маны көннөрүй. Бу манна түһүөн наада дии харыытаҕа. Уонна онно эмиэ ол ону саҕардан биэр ити профлииһи. Манна барбыт Эттэ чааска хобуубут диэ. Эбээс кааба турар. Былыргы мебеллэри билигин наһаа үчүгэйдик реставрациялыыллар ээ. Барытын эргэ бутугун туохтаан бараннар. Барытын остуолу манна таһааран баран аһыахха баар да. Өссө дьэ этиҥ этэ. Дождик, дождик. О, көр, анараа аны аһыллан хаалла дьиэ аана. Туран эрэ. Ол тыал арыйан кэбистэ. Оп, бүттэ. Тохтоото. Эмискэ баай кутан-кутан баран тохтоон хаалла. Уонна билигин туох да буолбатаҕын курдук өссө күн тахсан кэлиэҕэ. Ол халлаан уже ырааһыран Билигин ханна эрэ хааман иһэр дьоҥҥо куһаҕан буолуо дии баттаппыт дьоҥҥо. Эмиэ түһэн эрэ. Сыгынньах турсуктаах эрэ. Чээн сүүр. Толик уже сүүрдэ диэн матасыклын бүрүйбүт кырдьык-хордьук.